Makasih udah nganterin Ipeh pulang. Iya, sama-sama, Peh. Kepriben urusan bekayuna. Eh sabar nape, ntar juga dia dateng. Lu siapin aja dulu tuh dandanannya yang bagus. Ntar anak gua alergi. Glowing, glowing, tapi kok bergegas. Hah, suara motor no. Hah? Waduh, itu kayak motornya si Entong tuh. Saya temen sih mukanya. Kok lele, kepriben ki urusannya. Oh nih, mirip banget sama motornya si Entong. Kok lele, bibirnya nanti gedir ya, nungguin ya Allah. Iya, tunggu.